La monitrice dit qu'un jour, le requin est arrivé et qu'il a demandé à David de venir se promener avec lui dans les océans, qu'il voulait lui montrer une grande prairie sur la mer, la prairie des sargasses, la jungle profonde des épaves et les anguilles, et la mer tout alourdie par ses masses d'algues. Là, il n'y a jamais de vent, jamais de vagues, seulement une houle longue et douce, jamais de froid. Et quelquefois, la mer devient blanche du lait d'une mère baleine blessée qui vient de mourir. Et on se baigne dans le lait, et on le boit, et on s'y enroule tout ensemble. Viens, David, viens. Et le requin pleure. Et David ne comprend pas pourquoi le requin pleure. Et tous les animaux de l'île arrivent autour de David et l'entourent. Et ils commencent à faire leur toilette du soir, à se frotter aux arbres, à lécher leur pelage, à lisser, à lécher aussi David, leur enfant. Et le requin de pleurer tandis qu'il veut aller sur le sable, voler David, et qu'il suffoque et retourne dans la mer. Et David qui lui dit, voilà, ça recommence. Personne ne comprend jamais ce que tu veux. Je ne sais plus quoi faire. Et le requin de pleurer et de crier que ce n'est pas de sa faute et de demander pardon au ciel et de recommencer à parler ce langage incompréhensible fait cette fois-ci de raclements, de hurlements et de sanglots. Et voilà que la lumière devient jaune, illuminante, que toute la mer en est baignée et l'île et les pelages des animaux et les yeux gris de David. Et voici que l'air tout à coup résonne d'un tonnerre liquide et que la source sort lentement de la citerne atlantique et qu'elle se déploie au dehors, toujours aveugle et souffrante et pleurante et si belle. Elle soupire et se plaint, elle demande qui criait de douleur, que ce n'est pas décent, qu'on ne s'entendait plus dans les citernes de l'océan. Et voilà que les animaux disent tous ensemble que c'était le requin qui voulait manger David. Et que David comprend enfin, et qu'il a de la peine pour le requin, et que tous les animaux aussi, et que le requin aussi a de la peine pour lui-même, et que le soir arrive sur l'île, et que la source dans ses eaux enfermées, dans ses immenses jupes d'eau drapées, danse, danse la lente passacaille funèbre du vent et de la nuit noire. Thank you.